Non hejong karbi lo charli asong tiripia mayalong ameiphu lapen kongchungbang apharman kilik kepado panalong ameiphu along mirjeng kro lapen kongchungbang hoy along George Timung atum chepalong pontet penapi KSA Regional Committee atum pen karcho amei kedeng pon Patumi jakhong ni phai troxier ni ada por phai ke bapor lakha incorrectly deobani MSC constituency arlo vo mulangso mate silonijan number alang royakung langpru picnic spot along KSA Regional Committee atum penchapatir piponsi non hejong karbi lo choli asong KSA Tiripi mayalong ameiphu lapen kongchungbang anghoy apharman kilik along kache pahai pon akimi ameiphu mirjengkro lapen kongchungbang George Timung atum aphan man gedo karbia pohu pen karcho amei paman pon Nabangso mayalong KSA Regional Committee ameiphu lalsing ingti pen kachari pon mayalong dun ameiphu kangbura timung pen aluhi kapachinia por enponlo aluhi sarpo man pen KSA Tiripi kimi ameiphu mirjengkro KSA Tiripi maya kongchungbang George Timung Tiripi amei pen David Phangcho Tarun Hansei Samson Tokbi pen danglo KSA Regional Committee along klembang phubang phiatum chetong dunsi mailong RDP dun Bangso mayalong Tiripi ameiphu mirjengkro pen lam theke jai ponke karbia khaya tum loke chale anat ke paprang ponjelong RDP dunpo KSA pen hempre ka pharma setami puthot kache song ingthur ponthupo na pen KSA Regional Committee asahem siloni janalong kikim bom along amethang jongjung pen prabjin pen ke patang ponja phan kacherap dunja phan chechak tekang Regional Committee amang ke tum hamara mailo halabang isi inkleng isi web kedua bang kenan suatu kasi laso inkleng isibet awe pulong te ajat keklema ajat asai le deng sitame chunche da raso sit naman daji kasi nangle dum na hok ajat mathathera bokajan habar amei bangke isibet prek lapen nilitu klem rapet ji paseme pang nangle tum deng benji Bali pathar pen projanterang karbiang long life